«Могаш-маьрша» передачи генеральный спонсор Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин гӀодаран фонд. Дика хийла массеран. Зудабераш массо а цхьаьна хьадаьхкина. Божабераш хьадаьхкиний вай? А? ХьабогӀуш бу. Хьадаьхкиний вай? Хьенан делла? Цхьаьна гуллуш дара шу, дарий? Массо а хьагулделлий вай? Вай шеллам елла шуна. Да, йовхамаш хьажал ка. ДӀа Ӏуьйранна хила еза, шарф яхка еза, дов йовлакх. Ислам, куй боцу ма ву? ХӀа? Мухаран бутт беза бутт буй хаьий шу? Беза бутт бу буй? ТӀаккха марханаш? Зуда марханаш ду, деза марханаш ду, дуй? Ду. Иштта. ХӀинца шеллур вац амма. Вай тахана хьаьнга доьлхуш ду? Ишаева Луизоче. Ишаева Луизоче. И сатуьйсуш юй хаьий шуна? Хаьий. ДӀадоьлхий вай цига? Магуш! Хьоме бераш, могуш-маьрша передача берашна лерина ю. Могушалле кхочуш хӀума дац вай дуьнен чу. Цхьаъ цомгуш хилча, шу цунах дог лозуш, къахеташ хила лаьа тхуна. Къинхетам ма вай долчул дика хуьлуьйту. Диканах дика бен ца долу. Цомгушчунна хазахета шега хьажа схьа веача. Тахана вай хьошалла доьлхуш ду Юшаева Луиза йолчу. Хьовсий вай, уьш хӀун деш бу, церан хӀун хьал ду? Марша догӀийла. Дика мел деш догӀийла шу. Дика. ДогӀийла, чоь ду, хьан чу ду? Хьан ду шу, хьан ду? Хьан ду, чоь ду? Ва, дика мел деш догӀийла шу. Луиза, иза массо а хьеший хьуна баьхкина. Хьан чу бахкуьйтий вай уьш? Хьан чоь ду, чоь ду? Ваха, ваха. Луиза, иза массо а хьеший хьуна баьхкина. Шен-шен совгӀаташ дохьуш. Кел-кел совгӀат кечдиний вай, а? Кечдина. Кечдина. ХӀинца вай мехкан нанас даийтина дукха совгӀат хьадала. Ва. Хи, хьо санна доккха ма ду хӀара, дуй, а? Ва, ма ирча дац хӀара да. Хьажал. Хазахетий хьажал, а? Ва, суна-м хазахета хьуна. Ва, цуьнан хаза коч. Вай, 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 ма ирча дац и совгӀат, дац я? Хазахетира хьуна совгӀат. Хетта. Ва, хӀинца ма хили вай ши ма дам. Хьо гуча йоккхун дукха доккха долуш йоккхий. Иштта хьалха дили вай ши иза. Ва, ма ирча дац и да. Иштта. ДӀахӀоттор ду-кх вай ши. Луиза, хӀинца мама хьакхайкхий вай ши? ХӀун ю цуьнан цӀе? Хадижа. Хадижа, Хадижа, хьайо. Вай хьалхара президент, Россин турпалхо, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондан президент Кадырова Аймайс. Иза хьан йоӀан ничейна 35 дина даийтина. Дала къобал сагӀа дойла цуьнан, Дала беркат дойла шуна цунах. Дала къобал сагӀа дойла Аймани. ХӀокху берашна дохуш долу сагӀа Дала къобал дойла. Аьтто боцчарна массарна сагӀа дохуш хьайогӀуш йолу. Дала аьтто бойла хьан, Аймани. Дела реза хуьлийла хьуна. Амин. Могуш! Луиза, хӀинца дика совгӀаташ, самукъане совгӀаташ хьаэций вай цаьргара? ХӀинца хьайна дош ло вай совгӀатан дош, а? Мила ван лууш яра хьо, а? Уггар ван лууш верг вай хьалха ваккхар ву-кх вай. А? Луиза, а? Хьаала. Могуш-маьрша передача хьожуш хилча хьуна массо а дика бевза, бевзий? Бевза. Суна хаьа, Идрис. Идрис, хӀинца хӀун совгӀат деана, Луиза? Забарш еана. Забарш еана? А, хьаял тӀаккха хьайн забарш. Вай, эзар Ӏела бохуш цхьа стаг хилла боху Ӏаш. Шен накъост долчу хилла боху иза. НеӀ тоьхна аьлла хилла боху. Мила ву цигахь бохуш, мах хилла боху хезаш. Сан вара иза-м эзар Ӏела, чу ван мегий сан аьлла боху. Йо, дечуьра хьан хезаш хилла боху. Цхьацца волуш чу валал аьлла хилла боху. Луиза, хӀинца кхара халхар совгӀаташ хьаэций вай цаьргара, хала мо болу. Луиза, яккха езар ю шуна? Дика хала волчунна бен ялийтар яц шуна. ДӀатухале вот. ДӀалакхале пандар. ХӀинца Луизица вай халха дера валийтар ву Мухьаммад-Эмин. ДӀатухале вот. ДӀалакхале пандар. Луиза, хӀинца хӀокху хаза седарчий совгӀаташ хьаэций вай? Хеда. Ахьа хӀун совгӀат кечдина? Хьалон тӀаккха. Мама. Ма совгӀат дара и, Хеда. Хала хаа йолахь йолийна тӀаккха мамина хьаеача. Иштта дерш бу-кх. ХӀинца? Хавашка. Вайшинна совгӀат ду, хӀа? Эшар. Эшар юй? Хьалал тӀаккха хьайн эшар. Ва, и совгӀат леррина хьуна кечдина дара хьуна цуьнан, дарий, хӀа? Реза хилийна хьо? Хьан бала чӀогӀа кхаьш яздина дара хьуна, иза даггара яздина дара хьуна, дарий? Дера, и гӀо тӀаьхьа тоха деза цунах тӀаккха. ХӀинца мила ву те сехьа ма ду хаза зуда бераш? А, Маряшка, забарш еана еаний, а? Вай, цхьа стаг хилла боху автобус чохь дӀавоьдуш. Цунна уллехь цхьа зуда хилла боху. Юха а стаг а зудчун кисана хьаьжна хилла боху. Юха а зудчунна гина хилла а стаг шен кисана хьоьжуш. Юха а зудчо аьлла: «Вай, эхь ца хета хьуна нехан кисана хьежа?» аьлла. А стага элира боху: «Эхь ца хета хьуна, киснахь сом доцчу беркатехула йолаелла лела». Луиза, и Дианин совгӀате хьовсийла. Диа, хьалол хьайн совгӀат. Ялла ма дари. Иза Мадишка ша байт кечйина ва. Мадишка, алло. Я хожу, грущу одна, осень где-то рядом, жёлтым листиком в реке утонуло лето. Я ему бросаю круг, свой венок последний, только лето не спасти, если день осенний. БӀаьсте дӀайола бах со, гуьйре ечу бохе, а? Дерриге гӀаш ма аьлла. Луиза, иза тӀаьхьара халхар дала. ДӀатохал, дӀалакхал панда. ЙоӀ шо кхаьччахьана кор яьллера, шо кхочу хенахь. Иза кора дагар хуьлу, и дагар кхин вахьа ца долуш хилла, и кор дӀаяьллачул тӀаьхьа йолу лергаш эгӀадоьдуьйллера цуьнан. И эгӀадоьдучул тӀаьхьа йолу республиканский больница лечение, кхуза, Октябрьский юха больница лечение. Ну, Нохчийчохь массанхьа тӀе лечение еш хӀума. Кхин лечение гӀоле ца хуьлуш, эхаш до тех пор оьхуш дара цуьнан лерг. Йоккха республиканский дагамар бохуш, леррина тӀекхаьчна, операци йийца ца яхь, цуьнан гной даьӀахках кхетар ю. Цул тӀаьхьа и даьӀахкаш дӀаяха езар ю цуьнан аьлла. Цо иштта Москва хьажийра тхойшиъ, дуьххьара Москва яхара тхойшиъ. Цигара цӀа юха дуьйла хьадаьхкийтинера тхо. Юха дагамар со Питерехь кхин а гӀолехь ю, цига гӀо гӀахьара хьо аьлла. Цига яханча цара сразу дӀа ма кхаьчча, шолгӀачу дийнахь левый чӀогӀа гена долуш ду аьлла, цара сразу йира. Операци цхьаьна лелла. ХӀинца юха цара ши-кхо бутт даьлча юха ялае аьлла. ХӀинца юххе еш, 12-го новкъа бовла безаш бу уьш. Валла, Дела реза хила Айманина, гӀо ца хиллехь, еха йиш йоцу, валлахӀи. Аьтто боцу ахчанаш доцург, Дела реза хила везан Дела Аймани. Цомгуш мел болчуьнга хьожуш, Дела реза хила. «Могуш-маьрша» передачи генеральный спонсор Нохчийн Республикан хьалхарчу президентан Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу региональный юкъараллин гӀодаран фонд.